Manipur karam party na MP oina inerdagi satkhrawge habdu mayang mafamda khanganjage ahanbada laisam jogesor mahakna election kakhibana 1951 mahakna pairamba karamba party na Indian National Congress ni ani subada laisram asau singh mahakna election kakhibana 1957 aduga mahaki party na Socialist Party ni ahum suba sidi M Megachandra Singh mahakna election kakhibana 1967 mahaki party na Communist Party of India dagini mari subana N Tombi Singh mahakna thangna tam anirak MP oina chatki 1971 amadu 1977 mahakna kaki party na Indian National Congress ni manga subada ngangom Mohindro mahakna election kaki wana 1980 ado mahakna kaki party na Communist Party of India ni taruk subada N Tombi Singh mahakna tam anirak MP oina chatki 1984 amasung 1989 dani mahakna karamba party na Indian National Congress ni taret suba Yumnam Yaima Singh mahakna election kakiba matamna 1991 dani adu mahakna karamba party na Manipur People Party Highway Party asidagini Nipal subada TS Chauba Singh mahakna tam ahumlak Manipur MP oina chatki 1996 1998 amadi 1999 ni mahakna kaki party na BJP ni mapan suba sidi Thoksom Mainani mahakna election kakibana 2004 2009 amasung 2014 ni mahakna kaki party na Indian National Congress ni makhara panjakriba hajakriba miyoi sing asi na Manipur MP oina chatkiba miyoi sing ni